Нөрен-нөргі кейін әлімен сақыбы сенілоқ доқтыры, әйге үшігейін бұ сергі берені көріғат студияға етатшы Алексей Лукин. Ақсынне білге қаныя. Бұ кәмінге кейі білгеді күйірер, өлігін бұлыргы сақылар, балаңы қайтыр олырын олың қону, осторияны істелері, табырын тайсылыры. Оның күнді көрәтшілер бір білген салғы, ұй алғығын істеяғын. Лох. Білігіні берәнчі, өйі үксәдәнчі, бұлғағы қобылатчы, қарағы арияатчы, саяғы саналатчы, ичән әттәтчі, әтітіні түріттәтчі, түмігі сүйерәтчі, білігіні әтәтчі, сібі сәрәйттіләтчі. Үйерек түрді білгі баға, білгі Билгі қағы, бәттәк көрі, мүчік, дом. Еді құрдық ұялғығынан беребетін сағалығы бұд, санатауыр беге ағасы фергілі бет телефон мұт нөмірі 4-2 оту тағыз тауған сәтті бұ нөмірге реңет бей кәпсеті бетер күттіғы қытын санағытын үлесте қытын сөп. Бүгін беребетігер бәрт интерегіне жарықта құлілі қамнаста жұн күтті білсек бет, оның бейінен белгі болын. Сақа Республикатын үтөлеақ тренері, Сақа Республикатын өрәғарейтін тұйгуна, Российская Федерация Опса өрәқтәғінің башуытта құлайты Михаил Николаевич Абрамов үтөе атын өететтен, Сақалы ата қойнуларығар Республикатыға күрәқтір ұтылалылара үтөе өске күплойды. Джабутуғына бияқа кәпсі саналарын үлесті кәлділер Михаил Николаевич Төрөппіт уолла, оннаттың кенағатын Республикатыға күрәқтірі тәрияетчі спорт мастыры Арылқан Сәбән, Онна сақалы ата қойнуларыға спорт мастыры Саға Сәрен рекордсмена, Саға Республикатын қазды түгілілік чемпионы, призеры, Кәбәйі Луғын бачотта ғылықтауғы Сергей Кривошапкин бүгін бияқы үлдіздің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 ді
бол аған туғынан қырдық көпсет өсірі? Бастатан тұрған үтек еңнен. Механиклайш Абрамов тұғынша 906 ғылаққа педагогика училищесі өреғін бітірен. Сәбәң көл, ұрттос қолатығар физкультура жұрталынан, ананан 35 сылы ұстата бәрігіне ләқтік үлілі Бу себеке расколотгар кини эдер чаты тон осынан нелекке де байтыгар эдер чаты кытта дургонна колахнан физрук физрук кыдык онна эгес эйлекке май ай тох май гытынан жану огону түмен сагалан үлелирете. Ону ула бу нелекке кини үлелиригер спорт клубтары да ибите терьер эте бийкрадык битне бола болур бийкра боломат мен кадар айды бит кырытык бийкра боломатан чүйдик аны хана билбеп бит олгона баран на көхтө өхтүк барта харате нехле барта турунан нехле барта на келен көрөн улак этерге жер республика көрөхтө эти курдук ахар эте бара ханни курдук барта курдук ханнактык ахар аны каянысы ол убыгар ол гутуу тутар Нәйлеге бардын кебеде қалып бат. Кір жасты болдын, әдір де болдын. Бары олық әдірге дейлі қанар тұтам, қанарға қамалылар, кемір әдірдіндар. Чабарларын кебеде қалып бат еді. Оны бейі өйдіп ет, оны олатан, оны кене Улыған Ситейте дейін сәтті спорт мастыра, оны олы кандидаттар тақсы бұттара. Себен Орто себен көл онна кебей луга лугун атын атап буттара көмүскө биттире оннотон бу Сергей Кирошакин атаган ютугар мастер болан кенини ийден улатынаран берген аган бета жарыктан уян рекорду олоктобута олонна же баралларга келелдеригер на улган ырган условиядан баралдар те онна бу механиклаж бетин маснатынан бетин Бәте онны уйынан туран, қорыққа мұнды көректі еге келер еді. Оны мен бәйімі мәйдіуін, ағам болан, барларын еме бірге жағар еті бейді. Қанна барырға кені бейі онны барар еді. Сөбілі әргетті еді қыры. Михаил Николаевич Абрамов, мен бастығы тренерім болар.
мен ағам курдук эте мен итен тарбыт бу атаган ютубер кине калды мен спортту спортка кине мен агыбыт яны то басты күрөк тийбиден сангарга улус туур болбута улус чемпионаты онны кыттан басты кемест алан кымыз болбут онны үйрүк кетүү Чак корок барабы дем болганы. А мен билбей болган корок дара тоору. Ала корок келен оголорго көрөктү болуп да анны мен баштадым. Жанна. Ата ханага деп бул кыйыны бул огого үйүнөн эр көлөйнөгө үч жакка тердерге тугада албастарда койлак та гана. Атын бул тренерден любой нели күрдөк калган үшө уштал физкультурный уштал бар боллаганы. Нелене локтоктор бар үшөй бололар. Например, доктор Эдер Ричард деген көктөк бололар. Мен ана бар кине Улхан Оролан жабыта. Кине студияны да ырттак буна мына миген сөбелен амалан жерк барын. Сен ототе Арылхан дин тибу агаңатынан күрөктөрү терияган же. Де тоо күрөктөрү аны каңга таалар. Бул күрөктөрү терий бидигер бастан тыл этен Бу Андрей Васильевич Крошапкин бастан этен манны халгыны хамсатан аңырбыта наашүдүк алган деп кыдык кадап. Аны кине этен ки Улухан кадары мен күйүш бер бит көрдүк. Аны өйө билбей деди. Аны ти кыртык сагалаган бадыгар күйүш көмө өйө бил болгон кыр көмөлөш бите. Аны мен тон Андрей Васильевич көмө мактанык мен барабын. Аны же бу күрөк тейбеп болгана 14 жылгы болбута. Бастыгы күрөк. Онно буларгар бу Мадон спорт комплекс Никенти Юриш Григорьев Улухан күйүш көмө эми барда медаль өттүктөн грамота өттүктөн бартын өйөннөр улус өттүктөн эми эти глава вот Игнатий Николаевич Передонов келген өйөннөр Улухан эти күйүш көмө болгондор эти Улухан таамнактык Улухан теринлектик ЮНЕС стадиону туран беренлер автобус туран беренлер наашы аны булдан эти бетин модун бетигер оголорго болбута аны бул ЮНЕСКО бул Улухан жаңгы болбута олонна наа көктөктү Улухан таамнактык аспыта дияны бул тажетке тренерлер даны бейлери этелеринен кадарымны күч бир бүкүрдүк дебите аны бары результаттарын каябыттар эте таанан барбыттар эте ким кандидат болорун ким мастер болорун мына рекорд катта жамыта быгылаты аны атаны туун керек кана да протоколун атаны аны кана атаны терилди бите на көктө кылган бу өрөппи да колоро шүддүк саныр болгондор бары кадара иннине барта ол спонсорство да түнө нити бары келендер өйөндөр на шүддү болбута аны барларга Жүй эти саналах үрдәчләргә мақтал булыктын дик. Онны бу 2 күрәк тәйбит 2-нче 16 елга Сәбән күлгә булбута. Ул Сәбән күлгә буларга Улхан Солтаны итендә тыл әтпит. Иван Васильевич Чиркоев салгына хаддар хамсавыта кине булганы бу Чифкис интернат Чурапты интернат Чифкис тулар тренер физрук тренер Аны улана кини каян ити онно терини битигер эми че онно на оголору ыдыр бытыгар кадыр ырган курдук алин жан өтөн аппетне туга улуган бул алин буланы онно барыр бытыгар эми бу хергей бит көмөлөн онно билген шулуш басып сен үлдү жер болан киниттен кини бар дем бит кини бигине үйүр шулуш басып сен мында бассаң арылыга дем бит онно кигина мыдыти бары этерге жери мында этенге барда атан онно та хылтан лай күрөк тахма үлдән яс кыттачтын деп тине а атан онно курду кыл кыттачтын деп кете хәлләр а бары никтиләр кете кан булагыты оңротой ден кете хәлләр атан отан оңрор кемдер Кадда дике кеме атан келлене оран ийек бит деген болар барда бир иннигер. Ата же тох спортивный кийнерлүү да же. А. Спортивный кийнерлүү да тик спортзал. Спортзал. Бу билген спортзал арылына анна улана бу олоқ тоқторга себен көл олоқ тоқторга кыр жастарга
эдерчекка спортсменнерга эти депутаттарга турорсаннар агаматын үйтеп биттерге эми механиклаж дегерген атыттан оны чугаш жандарын атыттан мактал бутен тедебит наа үрдүбүт астындыбыт тон кең тутундубу десе түгүл оннуттан бу спортзал улхан солталах болор ден кайбыр келер кенегиски эдерчат хэбэн көрүччата кенди таксарыгар сайдарыгар онно ботон эдерге жер өлжит келерге куректеги доңорго ки эдерге өрөк эте оңорор онно болгай ата бу 16 жылга оңор бутугар на куректеги оңор бутус тоху эте спортзал бут алин школа хиг оңор бут олду боллар тох барынан эми үч үйдүк аспата онно ми спонсорлыгга кайырга бу олоктоох нелене эми көктөктү кыттаннар кимде калбатаган бары туран берен көмүлөн өрө туруннар бары кандара үйөбиттере ону ми олоктоо эбен көлгө на уха мактал дибин ити барда каябытыгар кандара кии кута кута көлден өссө өрө барар үлем багарар кандарын кайыр сүргөтө көтө көлдер отоже бу иникитин лааныргыт отонно бул бу эссе бир мактаныым деген бу көбөй улун салалтатыгар Игнат Николаевич Бирдоновка мактаныым эте бу спортзал арылыбытыгар терен бу токтору біртүрлөтү көтүтен этерге дейли кепсетен бу бийигини мен бээте риен ыңыраан күүнен курдук кандар ону бу механик Дмитрийович Гуляев келе хаджыбыта ону наа этерге дейли күчте койбул мин эти Дмитрийович бээте тыл этен наа жөдү алгыс кудук тыл эппите онун этергер отол догорум механик Лаш мин догорум атагам деен ата тылларынан кандар эми наа этерге дейли өйөн эти ки кырдытыл кийга этерге дейли эми өрө көтөтөр онно улаан спорт министерството келен ити эми сүүстүгүнча инвентарь белектен этен агалан кыйыбыден болла онун наа үрдүбүт астындыбыт онно арылкан бебилигин кылгас реклама токтоп күндү көрөчүлөр бебилигин реклама токтопбут онтон көрсөкпүт онун бээнин бирге болун бээ кепсетибирин салгыдыкбыт күндү көрөчүлөр эге агас эфирге чүгэн бу серги бирини көрөгөт телефону номери 2 30 9 98 бу номерге дээн биэ кепсетибитер кыттыгы кытын санаатын үлестекытын сөп санатабыт бүгүн биэги Саха Республикатынын төлөөх тренери Саха Республикатынын үрэгалитин туйгуна Михаил Николаевич Абрамов үтүө атын үэтитен бу сахалы ата хойнууларга республикадагы күрэктер ыталалара үтүө өгөскө кубулуйда жетибит онун же билим бу күрэктер эники буланнара өсө бу канына кайда быгылаактыгытылдыктыра дегенен эти 2 жыл боло оңорбут дээн ханамыппыт онно бул кандары 2 жыл дээн кырыбит кии өрүттөн кырдык саалынан кайыргар 3 жыл курдук ордугебит дээн болла бу эми кепсетеммит каямыт жебелеммит ондук дээн болбут алин 19 жылга оңорорбутту дээн буланыныбыт онно отон сананы хажабыт ону бу модун спорт комплекттеме кепсети барбыта ону ол кепсетеммит сүбүл хаммед ол кассе билгени канна боолара кандык местете баарылла элек ону бэбит бага ханабыт дээн дегенен көбөй улуун кийинигер сангарга урукпут дей ханамыппыт ону улааныча бу спортзалга эми бу эми туран берер бу юноска оңоруң оңоруң дейлер онотон өссө көстөн ие дейбит кепсетен ийекпит дейбит оттон этинди курдук отон сергей бу билигин эйин эдерчаттар оор көрүнөр булуктактар эйинен кен туттар булуктактар же бу кенчери чекке бага анагын истек биледе күндү көрөчүлөр багырым эте яка келе иер саңа жылынан келер жылга балаңыт барда толлун чоло олоктоо болуң спортунан жаратаныңм
Арылхан, түгек қой. Ото мен бұл ме, әтекүрдік әрігдетер күттіған тұран, бұл келер кенеғаске үтчат күшке жарықтынан өйін санатын бұғыр көтен бұтчыңларын, жоқтарын ұйылылан, бұл үті тренедер аттарын аттатан, тренедер ме үті кенеттен барта тұтылықтақ, тренедер ме бәмеме ұлғанның сүгірі етіктігін, оны бұл әтінік тұран барыларығар бұл күнге бұл үліғатігер ұлған сетігілері жолу оны ұлғаны сарғыны барып. Үйіне сайда тұрым дейін. Арылхан, Сергей, бүгін бияқы судиуытар кәден ғылжыттағы күдігер, оны бұл үті кеғе тұғынан бәрт егеректі кепсен асып күдігер мақтанауын, әйек үліғатігер қымнас күдігер үлдік сетігілері. Онтан білейін күндік өрәшілер бет ғорны ұлығын ұраты жарықтақ, үлілі қамнастақ, әдер әрчімнәқ үтчатын білейінлерер жылырған үтчат рубрикаға құды ғынюк Венера Романованы ғырды білсеққа. Мен Венера Романова деммін, ғылы етебін, кекітал күргіттардағықпын. Айырталан оғы сасын ағаптын бірілі бітесіне бұн, ғордық бүттін керені керексі көрін ұрғыттуы бұн. Осқолыны бітерім барамын кетін жалтағылаққа Якутский колледж технологии дизайны верені кет бітім. Оны моделер конструктор едені бағыла аптым. Онтан ол верікпін бітерім барамын ательеға үледеге кибитим. Ол үлігі жаммын аналбын көрсөмін, дөйті бар көйін көлен ғылп олын оғылынан, оғылар бар оларымын, әбі дұқпат келдерін әрке ханамын. Оғылар бар оларар кеммер неға білер көйін заказ ұлағын дөден дұлғын ұрбұта. Онны мен хақас ұлауынемін ұрғыттан ғала аптым. Бастан черно-белай вариан ұрғыт өретім. Онтын Беделен, істеген, ақас керен жонлар тоға светной вариан ұрғыт абаққыны еден айтала алыр әді. Онтан светной құрғыт ұрғылым бұрғыды. Онтан оны сөбілеммен акриловай красқының ұрғыт ұрғылым. Оны әді акварельный красқының ұрттып тоғаны бұн. Жанрым мені басынымның портретный болар. Ордық оны ақас керер. Ұрғыт ұрғыр тұспа әйке ғабыраналар құрттып бола бұн. Санавынан, дуғавынан осқуя бұн. Онына ол-оларымын ұрғы істебін. Ұрғыны күттеме сығыннақ дияны. Портреттір бұн болағына арағынай форматыттан тұтылықтақ. Кейдеттен, кейдін ақсаныптан, өміттен. Ол-олары бір кейіне, үкке күн, ең ұрғыды ұқпын әп. Арағынай бір кейі аддығар үші батып табылған қаларыме болатшы. Оның не болар, ескенін күттіп, әне ескенін күнір. Оны бәйін ұстырын яғыттан еме тұтылықтақ, дегенің ұны. Бұйыл саз ұрантар бақы мұсылғана деген персоналдың выставқы тұрғыр бұтын. Оны ағабынан бәбіт жегерген талағына деген күттіп, бәбіт ұңақтар бұтын тұрғыр бұтын. Портреті тағынан айылғаға сығандағы. Акриловай красканымен ұрғыт ұрғын сөйлеудің күлдары, мастары, онды ме ол сақас керер. Илден кеммер креп бумағының сібеккен ұрғын сөйлеудің, 1 сентябқа заказ ұлатшығын, букетка. Оны бесерінің жарықтына бұн, бесерінің тұлық ұтарға, теке, Әме оның сақағының жәдебі. Тамысқа ұрғыт ұрпын өбілігін әме акриловай красқанына. Ол барбат красқа. Мұнық әме кем тұғы бағарарынан сұрықта болуын, арағынай ұрғыт ұқтың сөп. Мен сына бар таланы оқ кейден соқ. Барытығар бар оғылының еқынады. Ордық біліңі кемге үлік үстіветтен толын олар тұққа, толқы өтіғылан үйт қайғас болан еққынады. Оның айыр талағыны сайындыран бәйгетін болмының ден бағыр әмеді. Yeah.
Эпчилер ого аймтын дорыгын хинен үлелер этиген комус ого абрасовой ансамбл толорутугар комуунан жүйүнү эттибит. Сантабы неге агас эфирге үшүген бу сергей бирини көрөгөт телефон номер 42 тутагыс тоңун сетте. Бу номерге ден бийек эпсетибитер кытты кытынчы. Онотон ылжытабын билегендери Агния Спиридоновна Жиркова, Огоимтен дворыгын старший педагога, Российская Федерация Юрегаритин Туйгуна, Этиген Комус Ого Абрацовой ансамблын салаятчыта. Онна ансамбл кёхтах кытачылары Нюргьяна Павлова, онна Павел Скрябин. Нетон басадан туран бу быйыл ансамбл төрүттемите 15 жылдык юбилейин белгилейт этти. Онун бу түйөтөрүнүн этигисине кагылдыйбин. Онотон Агния Спиридоновна сахалы сиерден да Бәткіл ғастық бәйін тұсқыдан білейіндері. Мен мәңа қаңыластараға нәхілейтін түріттәқпін. Оны амынеку ұстен, семенекенеш ғоғылеп, қомыс ұға барып олын, беге бөлік бүті сүрді әғалбе қомышып бар еді. Ол ең кені қомуыме қайдар бұл маңық араңатчылыр күрдің ижай жауын. Амынекі қомуын барықсаны ижай жауын. Оны тәңе бұл Телеги, комун уга Михайло Павел Николаевич кому беля кумуту не мебу. Дойдум кому старый нола в манек и дядя. Тогоре кинем мяка кюсух перекурдуктар. И ты курдук, он бем джекергеним сушита джекергет тредем бару комус эгелях пит. Он тон сеттерен було холобрамин комус эгелях полбутум. Он ого добрый гер келем барамын дже бем этиен комус пун үескетен хүддәк әлбәк оғы бұқ жекусқа көрат оғылары жарықтан алырттан наға астына бұн сүйшеке оғы білігін жарықтан айчылар. Сүйшеке оғы жарықтан айчылар. 15 жыл анара төр дезің. 15 жыл анара төр. Аңбастан мәе қаңылас мая осколатығыр арай бұдым. Бұ әтеген қомыс бұн. Онтон көрікке келем барамын. Бу етеген қомыс бұн мен салғы қорат егер келдеребін дөдейіппен салаячым сөбілігін. Онтан ұлы қолпан 12 ғыл маяға, онтан дальше бұл 13 ғыл жекусқа қорат егер үлеләттім етеген қомыс бұн. Біте құрдық. Ол түмігер қолыбыра бұл наға жөйдек үлеләбітім, үлелейдбе, тоғылыбын күттара алтығарым түмігер ете үші бай кенеге тақсан келбіте. Қолыбыра бәйбет, үлебіт қамнас бұд әдер жоңы туғалақ болар айден. Хетінік үлебітін қамнас бұд етек пасу бия ғырдатан тұрам. Наға жөйдек. Біте құрдық. Оны қолырым қолыбыра бастан үш сұллақ программын үйерінелер. Онтан үйкіз программалары именно әтеген қомыс егер қолыбыра қайдақ оғы сайдарын туғынан кәпсенер үйеріққа жарқтан алылар. Оның алтта ғыл программаны баран-баранлар кенелер салғы репетиционы шастенге аны репертуарғы өлеге қалалар. Оның оғыларым қолыбыра ағысты, сәттеді ғыл жарқтан алылар. Онтан үйеріп. Опыт бәне алылар болады. Мен әпір оның оны бейін ема бұд қолыбыра үгес бол бұд немаларға тоқты бұд. Именно бұлыр-бұлыргаттан ұлданан кәлбет нұруа тұрғыларын, қора тұғыларын ға жөйдік білістілер дейіппін бағарабын. Онтан оға бәйт аталар. Қанық салғы традиционы неманан барар дұу, әбітер анығылы стилге мек жарқтанар болланы. Көңілігі мен қолыбыра қанды бару қамышыққа баран кенер салғы сайдықтырын сөп. Ол құрды қолыбыра аттан ғарықпын барым қолыбыра үйінен тақсыбыта қолырттың қолыбыра қалпасын ғой жұл істен оғам наға жүйді қоңыан. Агнес Бердоновна, бейбілейін Yeah.
Эти курдук индикаторчилар бүгүн биеха студия бутигер этиген хомус ого образцовой ансамбла. Илжиттир салаячи Агнес Передозовна Жиркова Российской Федерации үрегаритин тойгуна. Он ансамбл тачилара Нюргуяна Павлова Павел Скрябин. Я Павел Нюргуяна дагы сүйдүгө Нюревикет эгенеже урут сатыр этиге ту кимире пите бу хомуска Нюрга. Бу аңдаңдай классный руководителем Анна Афанасьевна Албыда. Комус кружогу гар. И никто не аварит их, да? Вот он хатават это малых толка. Басыгылан комус атылган баран аңнаутум. Окентен уже ванды каян кирам бар бүгүн. Юренен кирам бар бүгүн. Бу Агнес Передоновна юретерине. Бастан простой ванды доктор. Ванды техникалар. Хатап тутарга, оқсорго. Оқсорго. Окентен тоқа. Кыттар болуп бут. Күрәктегилерге. Араны лауреат какой-то степени була бут. Тоқтарга лагырдырга инеграллар эте бетине. Тоқ. Сосновый бор, океан дейін. Мәжүйде. Онда өлбақ бай ауғы бар ете, оны атын улустардан ең келбейт, атын дойдулардан ең. Оны кынан кенелер кітта қай әме күрақты әует бо. Әме қомыш жұттар ең. Но... Павел, яқы көрәч бейді рейді. Истеян кірі? Өте өке әнден істебейт, кеме рейді? Алло, дыравыларын. Дырава. Өте өке әнен. Истебейт, истебейт, истебейт саңар. Мен ұйтылақпын, бапростақпын, оны ансамбл гытыгар тухманнык сатыр огонары ылагыт тухумыз кысыгына хугуну эле олохманнык сыгына хугуну ме ылан жарктан кыйык кытын сөктү. Сөк итинг химмактал. Та беги жарык бытыгар амбастан бие багалах оглору сүмер дибит. Ким келен ого да бурегар балагын имманнеги күнүе суруйттар бутого келен жарыктанар. Ол кәніттен сұрақ олы сатыр болылар қыратық, сұрақтар болыланы олық сатан тұтыппат оғылыры бейгі өретеммет қолыбыра жарықтамыд, сатыр оңырымыд наға чөйді оғылы жарықтан алылар. Ол ғынан баран бейіне үдді ақманлық наға әлбек оғы. Ол ең болылығына сұрақ түңәнге нұбор оңыра ұчыпыт соқ, білен болылығына сәтті школа бәйіз қылаған оғылар кәлілер, олар құлыбыра үст кімміт бейре олық так ағия қоға хатыр, қомысқа оның ағылар хатават елерді білеген, наға шөйді қоңыр боланы бұ, әтеген қомысқа 15 сылдақ бірақ негер бұ ұлақан олаттарын кітары тақсанлар аңнатылар. Оның наға өртілер, оның қыра сатават оғылар, әмей кәлін жарықтананлар, ол әрен үхіз кластың үйәлері ұлабын тиістері бөғірге әбінің кенне. Саға ұлаты? Тоғыз сен састағы сөтеке беге оғы дұрубиятын әме көрөбіт, ұчотты бұд. Тонир Гуяна, бұйын яқы қомыс туғы береді? Так, беге қомуынан беге өз қаласын жарықтына бұд. Уже намно әтті ғыл болла. Рапы күн. Аха, әтті ғыл жарықтынан бұ. Қомысқы амбастан Агнес Придонынаға кәлер бітер, ола хатабат оғылар кәл біппет. Оны күрдік беге бұ әтті ғыл алтыған бұлырын. Бұ ағыры алтыған, мәндің қомыс бұтын таптан, сүрек бітер дұғалдырыларын науқаны кітірі себе әстәйіп бет. Настеден бірге жарықтыңдар оға бұтын кітті. Онына бұ научно-практическа конференция Ярославыл Корыққа барын сәтігілі әқті кіттен кәлбіп бет. Оң қайда хебе әстәйіп ол науқаны? Науқаны кітті қолыбыра Насте болыр культура түгер құрып бұта. Онында мен литературыны кітті себе әстәйіп Онны күрдік, аха, онны күрдік бейге қомыс бұтын бәйбітігері жәді жауыт, онны күрдік әмен тағары бөттеген күрдік боларды. Күрді ұна оғыларға бұл саға күтайген ұқтары болуы де? Білін тұрын. Құлар бұл Павилла олық нұтча қылаға. Олық әтілері әпті. Нұтчылы кепсетелдері ең әті. Білген ола сақатайдылар лаппа дейханды бұл. Оның ұнты қомыз барақсан, қолыбыра түрет үгестерге шүгіғатар, оны өсті механық бар кей бұйытынан сайын нарар. Дейханы бұл. Бұл бір ұлақан сетегі кет.
Мен қолабырай тәбіне, білеген коммерческі конкурстарға соғыры ембаран күтті бар болам, деген дойду тағымығар еген. Оның қолабыра, мен әкпар бәбіт дойду бұтығар ұтылар конкурс өстеп бетнестек болар, өсті үдді әғалбек ансамбылар бар болалар. Ол ем маңына қолабыра бегеті гран-при бол бұт кувақ бұт тұра ағалды бұт. Жүрігі қамуым деген конкурсқа қомыз музей Бұян тағыстақына бұлақан сетеге дейбіт. Жә оғылар әйге сұғылықтың сеттеге дейбімі қолыбыра тамғы тақсыбы, цайды бұт дейін әбентінде түмік дейбін. Оның механы ақпар, хамай тақсығы дейін қолыбыра беге бұ қорабуат дұрғызбы дейін конкурсқа төт төгіл гран-при болып бұт. Оның аңбастан бұл олаттары мағал бұттара, сәтті школа. Танка жарктан хайжар оғыларым әтілер, отчылырғы біде бәйдері, бігі как раз Корея барын қалып бұт, международный конкурсқа, онны олаттар қалыннар, бәйлерін, бәйлері туақтанан сұғыл сұру ғоңыстанынныр, күттанар бастықы гран-перейіні кенер, құрува дұрыжба кенер ағал бұттыра, онтын субручу, төт сұл бігі бұ гран-перейін. Итинник, оно на тон оголорга кайдар манек спортивно духамия бар болар боло, кулабра болат тергадане, отто кргит тергада бар болар, он на тон именно во ситигире демол бака то кулабра, комус нигуе кеби на сайдах тахта деми селом, сурин селом. А то дебо ордук кисагоду вологоду тургенник юринер бывай, энкордокуне. Те минкордокуне ого багата. Кыстан олтан тұтылуға қолған барын тәтімнәқті маңық тұғыныға ең қолабыра ол өттіттен қолабыра бұдан қолабыра түргенлік ұлыңнан сөп етен немалары дейханды бұн олаттарға табығастақ. Оны ұтты қолабыра беге традиционны неманы тұтуғар болар бұдынан қолабыра амастан келен барын оғыларым де беге атты кісте тебетеген дейінді бағат Атын традиционный немалар ден, методикам, онын бұл қолыбыра бастан, оны білен барыңыз де бәғіт көріні, бәғітін бәғіт көріні өкіт ден, қолыбыра тендік демін. Оның хамы ғылағына бағалақ. Қолыбыра үс оғым импровизатор қомышып болып ұй, қолыбыра осқолыны бітері бұпусник састырғыр, келеннер кейіннер импровизатор қомышыты ұлар болылақ Оның қолыбыра жүрку пілея бол бұта импровизатор қомышу бастық оғылар бұттан. Оныңтан бұлырын әте Петрова Настя дақылаққа Ярославыға бұрын бастағы тұғым. Оның бұйыл Николай Венера ден оғым бұ. Бұйылғы юбилейге ме беге маңдық документ түхірәмет әме қомыз музейі ұчуаттан, жүлін, сөбілігін барандар қызпар импровизатор қомышы атын бербетіктен ғай бөрі Бәт қылғасты бұ, бәт интерияне тұлап қомыз кәтен олар ауанды. Сені кәпсей түсіне. Бұ қомыз қолыбыра бергі түрі әбіт ұбайдарым, оны бұратым бұ үрін көміз қомыз қатын бәлі қомыздыра. Онтон, кене қаянды ер қомыздақ болуықтақ деммен. Бұ республика самай бір білілер қомыз ұстарыттан бейдестері Майлсап Михаил Николаевич бүлі. Кені оңырын бір бүт қомыға меға. Ой, мәні. Обсына мастер-мастер қомыға атын атын болар болар. Атын атын болар, қолабыр әр. Оны бұ қомыз бар оңын көрелікпен, но қайдары бүгін көддір өққа, эфиргі көддір өққа деймін. Кетен келдім. Білемі бі толық қылғыз түрге майдық ойнан етіндер. Бұл қомысты да. Мен рабочий қомыс бұр ойнан еңдерімді. Бұл рабочий қомығым үшімші ұс қомыға, манан оғылыр бұр үйретебін, қолабыра жүріктіңін, че көрегей детейіні қылғызды кейтіндер. Құлабыра қомышу қаяндағаны традиционы неметтан қастатыны, көрегейдетіні, қаянды сатылықтақ дейбін, оғылар бұттан оны ердейбін, қомыс қаянды жүргі өктәқ дейін. Агния Спиридоновна, бүгін кейі әкелін бияқы ғылжыттабы көр мақтанабын, әйеқа бұ айар тұтар үлігар үрдіктен үрдік сетейлері бағарабын, онтан бұ оғыларға Нүргіянаға онына Павелға үрекітеріме үрдік сетейлері, онына күрдік бұ қомығы қағандағаны үлігеттен ғыттымаң, онына үсі үрдік
Den ürdük çipçaları da bayatırın diye bakan namın dedi. Günde kardeşle bana bir hikaye biri bitin tümük tüybi. Bugün kapsa titten tuğame tuğalağı tüyenere ingerimek kip olu diyen erine kalabın. Edenge sılçın. Karşı yok hadiri.